Trésor, mémoire de radio, présente. 13 mémoire de radio, presente. 13 mémoire de radio, presente. 13 mémoire de radio, presente. Alors, je vous offre un café? Mais non, mon vieux, non. Ah oui, vous cherchez le radio crochet, là, pour entendre Titin qui va faire... qui va se faire emboîter. Mauvais, celui-là, là. Mesdames, messieurs, notre speaker Max Blo, le créateur du crochet radiophonique, va vous présenter notre programme de ce soir. Voici Max Blo. Merci. Bonsoir mesdames, bonsoir mesdemoiselles, bonsoir messieurs. Ainsi qu'on vient de vous l'annoncer à l'instant, notre crochet radiophonique va commencer. Voici les concurrents. Tout d'abord, mademoiselle Joséphine Coquillet. Mademoiselle Joséphine Coquillet, je vous prie. Bonjour mademoiselle, n'ayez pas peur, ils ne sont pas méchants. Mademoiselle Joséphine Coquillet est employée des postes, n'est-ce pas? Oui, monsieur. Ah, vous devez avoir un joli timbre alors, mademoiselle. Ah, on va voir. Mademoiselle Joséphine Coquillet est blonde et elle va chanter Deux grands yeux noirs. Nous écoutons vos yeux, mademoiselle. Oui, vos grands yeux ont eu le pouvoir merveilleux. Grâce à leur flamme, je me rendrai à jamais heureux. Ferme tes deux grands yeux noirs, refoulés à l'unanimité, avec félicitations du jury. Voici le concurrent numéro 2. Oh, vieille noblesse méridionale, Monsieur Titin Desmartigues. Monsieur Titin Desmartigues, je vous prie. Vous allez chanter quoi? Le tango merveilleux. Merveilleux? Oh, c'est vous qui le dites. C'est le titre. Ah, c'est le titre. Eh bien, monsieur Titin, les oreilles du monde sont suspendues à vos lèvres. Mesdames et messieurs, je vous rappelle que ces manifestations sont interdites et qu'elles ne peuvent que nuire aux concurrents. L'amour naquit entre nous un jour d'un refrain très doux, d'un tango d'agornos. C'est pas ma chanson. C'est pas ma chanson. C'était pas son morceau. C'était pas son morceau. C'était pas son morceau. L'amour naquit entre nous un jour d'un refrain très doux, d'un tango aux accords nostalgiques, d'un tango que j'entendrai partout. Sa voix pour mieux nous river en moi a su se graver, et depuis comme un charme magique son charme fait rêver, car j'entends ce tango merveilleux. Je suis pris par cet air langoureux, et comme une caresse qui me remplit d'ivresse, un frisson chaque fois passe en moi, aux accents d'un refrain amoureux. Je me sens enivré peu à peu. C'est une griserie, un moment de folie, quand j'entends ce tango merveilleux.
ces terres langoureux, et comme une caresse qui me remplit d'ivresse, un frisson chaque fois passe en moi, aux accents d'un refrain amoureux. Je me sens enivré peu à peu, c'est une griserie, un moment de folie, quand j'entends ce tango merveilleux. Parfois, quand mon cœur est là, je crois entendre tout bas ce tango dont l'étrange murmure un beau soir dans tes bras me grisa. Alors j'imagine encore mon corps tout près de ton corps, et contre ma joue je me figure sentir tes cheveux d'or quand j'entends ce tango merveilleux. Je suis pris par ces terres langoureux, et comme une caresse qui me remplit d'ivresse, un frisson chaque fois passe en moi, aux accents d'un refrain amoureux. Je me sens enivré peu à peu, c'est une griserie, un moment de folie, quand j'entends ce tango merveilleux. C'est une griserie, un moment de folie, quand j'entends ce tango merveilleux. Écoute ma petite Monique, ton Gérard te fera perdre la tête. Et après, il a perdu un peu. J'admets que la jeunesse est envie de s'amuser. J'ai même la faiblesse ici-bas de tout excuser. Mais il y a des limites, faut pas aller trop loin. Souviens-toi ma petite que pour aimer faut être conjoint. Ne fais jamais d'écart, sois très prudente car quand on perd la tête, ne fût-ce qu'un moment, on ne perd pas que la tête, on perd également ce que tu supposes d'abord et ensuite, et des tas de petites choses qu'on ne retrouve plus, les signes de son père, les signes de sa mère, et de sa famille entière, de ses frères et sœurs, de son confesseur, et de tous les fournisseurs, de son charcutier, du garçon laitier, et tous les gens du quartier, du voisin de palier qui est officier d'instruction publique et nous salue dans l'escalier. Méfie-toi fillette, au bout d'un moment, quand on perd la tête, on perd tout en même temps. Deuxième exemple, un grand coureur cycliste, courbé sur son guidon, aux 6 jours sur la piste, était en tête du peloton. Soudain son pneu éclate, lui éclate au sanglot. Les autres se carapatent et lui prennent 3 tours aussitôt. Comme j'allais le consoler, il me dit tout dégonflé. Quand on perd la tête du peloton, on ne perd pas que la tête, on perd son renom. On perd et pour cause la course et en plus des tas de petites choses qu'on ne retrouve plus. Le maillot de couleur, le bouquet de fleurs et le petit tour d'honneur, des tas de profits, sa photographie et les bravos des titis, les primes des gens chics et de la fabrique qui fabriquent les pneumatiques, du marchand de casquettes, de fixes chaussettes. J'allais oublier toutes les primes de bistinglette. Sur une bicyclette, on oublie souvent qu'en perdant la tête, on perd tout en même temps. Tu as raison,
Non, Honoré. Je me rends compte que ça ne peut aboutir à rien. Tiens, je vais chez Viviane. À une condition que tu me jures que c'est pour en finir avec ce gigolo. Je te le promets. Oh. J'ai rêvé d'une fleur qui ne mourrait jamais. J'ai rêvé d'un amour qui durerait toujours. Mais il est insensé le rêve que j'ai fait et j'ai perdu l'espoir de le vivre un seul jour. Pourquoi faut-il, hélas, que sur la terre les amours et les fleurs soient toujours éphémères? J'ai rêvé d'une fleur qui ne mourrait jamais. J'ai rêvé d'un amour qui durerait toujours. Toute la ville n'est que folie, les plus tendres romans sont décevants. Le bonheur passe, l'amour se lasse, et le désir s'envole au gré du vent. J'ai rêvé d'une fleur qui ne mourrait jamais. J'ai rêvé d'un amour qui durerait toujours. Mais il est insensé le rêve que j'ai fait et j'ai perdu l'espoir de le vivre un seul jour. Pourquoi faut-il, hélas, que sur la terre les amours et les fleurs soient toujours éphémères? J'ai rêvé d'une fleur qui ne mourrait jamais. J'ai rêvé d'un amour qui durerait toujours. Vous savez, vous venez à l'instant, vous avez parlé de chansons que Jean Renoir vous avait fait entendre à Hollywood pour évoquer l'esprit de Paris. Et il y a un personnage dont vous avez cité le nom, un personnage que Jean Renoir aime beaucoup et qu'il aimait bien puisqu'il avait emporté ses disques avec lui sous le bras. Et vous l'avez aperçu à Hollywood. Et pour nous, c'est une grande joie ce soir parce qu'il a eu la gentillesse de venir pour évoquer auprès de vous cette chanson que Jean Renoir vous avez fait entendre. Pas sentir, entendre. Et ces grands camarades de Jean Renoir, cet ami de tout le public français que vous aimez aussi beaucoup, c'est Jean Gabin. Approchez-vous un peu là. Voilà, vous savez, Pierre-Henrique Bergman, ce soir, Jean Gabin, c'est la première fois depuis qu'il a tourné le film dont la chanson était extraite, qui était La Belle Équipe, oui. Un film merveilleux, que nous avons tous gardé un si grand souvenir. Eh bien, c'est la première fois qu'il va rechanter cette chanson. Je vais essayer de la chanter. Voilà, fredonner. Et c'est aussi la première fois depuis ses tout débuts dans la comédie qu'il rechante sur un théâtre. Oui, c'est vrai. Hein? Oui. Depuis les opérettes.
Oui, oui. Hein? Oui. Vous jouiez avec votre papa. Oui, mais ça, c'est vieux. C'est vieux aussi. Mais avant de faire ça, Jean, je voudrais dire une chose. Vous m'avez beaucoup écrit depuis des années qu'on fait la joie de vivre pour me demander quand est-ce qu'on fera la joie de vivre de Jean Gabin. Quand on la faisait en matinée, c'était vraiment impossible car il tourne toujours des films. Mais je peux vous dire qu'on la fera en soirée parce que c'est un projet que nous avons ensemble depuis longtemps et dès que ces films vont le permettre, je crois que c'est une chose qu'on pourra faire. Oui, mais moi je préfère voir celle des autres parce que moi je suis assis tranquillement. Oui, maintenant depuis le temps, il faudra un peu venir aussi ici. Bon, en tout cas, ce soir, eh bien, on va faire venir Étienne Lorrain pour que ça se passe gentiment. Hein? Étienne Lorrain, voilà. Comment s'appelle la chanson? Quand on se promène au bord de l'eau, mais... Ah, excusez-moi si je fais des couacs, hein, parce que vous savez, il y a longtemps que je n'ai pas chanté. Du lundi jusqu'au samedi pour gagner des radis. Quand on a fait sans entrain son boulot quotidien, suivi le propriétaire, percepteur la boulangère, et trimballé sa vie de chien. Le dimanche vivement on file à nos gens, alors brusquement tout paraît charmant. Quand on se promène au bord de l'eau, comme tout est beau, quel renouveau. Paris au loin nous semble une prison. On a le cœur plein de chansons. L'odeur des fleurs nous met tout à l'envers. Et le bonheur nous coûte pas cher. Chagrins et peines de la semaine, tout est noyé dans le bleu, dans le vert. Un seul dimanche au bord de l'eau, au trémolo des petits oiseaux, suffit que tous les autres jours semblent beaux. Quand on se promène au bord de l'eau. Permettez-moi de le dire, vos deux amis, c'était la joie de vivre.
c'est vous. Qui c'est qui vous a demandé de vous arrêter? Alors à cette heure, on traque le promeneur paisible, c'est du racolage. Je me suis arrêté parce que vous m'avez fait signe. Moi? Oh! Mais j'aimerais mieux marcher de Charente jusqu'au Tibet que de demander à un foutriquet de routier de me prendre dans sa carriole. Ben, méfiez-vous, parce que si je vous revois, moi je vous écrase. Et puis j'ai pas de temps à perdre, faut que j'aille jusqu'à Esnay. Oh, oh, oh. Si vous y allez aussi vite que je vous emmerde, pour une fois vous serez en avance sur Lorraine. Au coin des galeries Lafayette et du boulevard Rossement, à coups de sifflets à roulettes et à coups de bâton blanc, un brave agent de Carrefour, attentif à ce que ça circule, faisait traverser tour à tour les piétons et les véhicules. Passez, passez, passez les autos. Passez, passez, passez les piétons. Quand j'ai sifflé, passez aussitôt. Allons, passez sans faire attention. Et tant pis si les autos sont bousculées par les piétons. Pas de discussion, pas de boniment. Foncez dans le tas, c'est le règlement. Quand c'est aux autos de passer, c'est pas aux piétons de traverser. Quand c'est aux piétons de traverser, c'est pas aux autos de passer. Si le piéton veut traverser, quand c'est aux autos de passer, ah, tant pis s'il est renversé, c'est aux autos de passer. Quand c'est aux autos de passer, c'est pas aux piétons de traverser. Quand c'est aux piétons de traverser, c'est pas aux autos de passer. Allez, roulez! Malgré ce règlement facile, un piéton s'élança, juste au moment, le pauvre imbécile, où il ne fallait pas. L'agent lui dit, allez-y donc, mais je vous préviens, figure d'andouille, que je ne vous donnerai pas raison si une auto vous écrabouille. Passez, passez, passez les autos. Passez, passez, sacré nom de nom. Quand j'ai sifflé, passez aussitôt. Alors, passez sans faire attention à cette espèce d'imbécile de piéton à qui je vais fiche une contravention. Voulez-vous passer? Pas de boniment. Voulez-vous passer? C'est le règlement. Quand c'est aux autos de passer, c'est pas aux piétons de traverser. Quand c'est aux piétons de traverser, c'est pas aux autos de passer. Si le piéton veut traverser, quand c'est aux autos de passer, tant pis s'il est renversé, c'est aux autos de passer. Quand c'est aux autos de passer, c'est pas aux piétons de traverser. Quand c'est aux piétons de traverser, c'est pas aux autos de passer. Allez, roulez. Comme emporté par une trombe, le piéton fit 3 tours. On l'enterra et sur sa tombe, on fit de beaux discours. Le brave agent vint à son tour très ému, comme bien on pense. Voilà, dit-il, c'était un jour où je faisais avec conscience. Passez, passez, passez les autos. Passez, passez, passez les piétons. Quand le défunt, cette espèce d'idiot, a traversé, sans faire attention, juste en plein milieu de la circulation, se fait renverser par une espèce de vieille citron. Il a coupé un rond de saucisson. Ça l'a mis dans une jolie situation. Je le plains de toute ma commisération, mais je ne lui donne pas raison. C'est épouvantable. C'est triste, vraiment. Mais que voulez-vous? C'est le règlement. Quand c'est aux autos de passer, c'est pas aux piétons de traverser. Quand c'est aux piétons de traverser, c'est pas aux autos de passer. Si le piéton veut traverser quand c'est aux autos de passer, tant pis s'il est trépassé. C'est aux autos de passer. Quand c'est aux autos de passer, c'est pas aux piétons de traverser. Quand c'est aux piétons de traverser, c'est pas aux autos de passer. Allez, roulez! Écoute, ma bonne Suzanne, t'es une épouse modèle. Oh. Mais si t'as que des qualités, et physiquement t'es restée comme je pouvais l'espérer, c'est le bonheur rangé dans une armoire. Et tu vois, même si c'était à refaire, eh ben je crois que je t'épouserais de nouveau. Mais tu m'emmerdes. Albert. Tu m'emmerdes gentiment, affectueusement, avec amour, mais tu m'emmerdes. On peut vivre sans richesse, presque sans le sou. Des seigneurs et des princesses, il y en a plus beaucoup. Mais vivre sans tendresse, on ne le pourrait pas. Non, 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 on ne le pourrait pas. On peut vivre sans la gloire, qui ne prouve rien. Être inconnu dans l'histoire,
et s'en trouver bien. Mais vivre sans tendresse, il n'en est pas question. Non, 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 il n'en est pas question. Quelle douce faiblesse, quel joli sentiment, ce besoin de tendresse qui nous vient en naissant. Vraiment, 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 le travail est nécessaire, mais s'il faut rester des semaines sans rien faire, eh bien, on s'y fait. Mais vivre sans tendresse, le temps vous paraît long. Long, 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 le temps vous paraît long. Dans le feu de la jeunesse naissent les plaisirs, et l'amour fait des prouesses pour nous éblouir. Oui, mais sans la tendresse, l'amour ne serait rien. Non, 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 l'amour ne serait rien. Quand la vie impitoyable vous tombe dessus, qu'on n'est plus qu'un pauvre diable, broyé et déçu, alors sans la tendresse d'un cœur qui nous soutient, non, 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 on n'irait pas plus loin. Un enfant nous embrasse parce qu'on le rend heureux. Tous nos chagrins s'effacent, on a les larmes aux yeux. Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, dans votre immense sagesse, immense ferveur, faites donc pleuvoir sans cesse au fond de nos cœurs des torrents de tendresse, pour que règne l'amour, règne l'amour, jusqu'à la fin des jours.
à des parfums de violette, un frisson de mandole fait chanter toutes les fauvettes avec leurs tresses brunes et leurs yeux de velours, à qui cherche fortune, elle donne l'amour. Dès que le jour a fui, elles s'en vont légères, et de l'ardente nuit font goûter le mystère, les baisers de passion de ces fauvettes brunes sont la folle chanson qui monte au clair de lune. Le gaucho qui chemine dans la sierra mystérieuse presse sur sa poitrine sa tendre fauvette amoureuse. Il a le cœur en fête en cette nuit d'été, car tout bas la fillette lui promet sa beauté. Dès que le jour a fui, elles s'en vont légères, et de l'ardente nuit font goûter le mystère, les baisers de passion de ces fauvettes brunes sont la folle chanson qui monte au clair de lune. Hélas, il doit quitter ce doux pays de rêve. Il emporte là-bas l'espoir et la fortune, mais son cœur restera chez les fauvettes brunes. Chers amis, bonjour. Monsieur le sobre Rocamadour attire-t-il toujours les pèlerins? Mais toujours et à très grande quantité, de plus en plus. De plus en plus. C'est un pèlerinage qui est suivi depuis avant le Moyen-Âge même, et je pourrais vous dire quelque chose qui vous intéressera, à savoir que les personnes du village que j'habite actuellement venaient à pied, faisaient 32 kilomètres à pied pour monter les 216 marches à genoux. Et on s'en retournait ensuite le soir. Avez-vous déjà fait ce pèlerinage, monsieur? Non, non. Mais vous habitez la région depuis peu? Oui, depuis 2 ans. Depuis 2 ans seulement. Vous êtes retraité? Retraité de l'industrie, oui. Monsieur Gineste, vous habitez Gramat, qui est à 10 km. 10 km, oui. Et vous vous occupez du syndicat d'initiative? Oui, monsieur. Oui, d'accord, oui, oui. Je viens du syndicat d'initiative de Gramat, et puis voilà, je suis responsable, naturellement. Oui, mais alors, je pense que vous occupez également de Rocamadour. Rocamadour et tous les environs. Mais de Rocamadour en particulier aussi. Ce n'est pas... Vous aviez un métier avant d'être... Boucher de mon métier, oui. Boucher? Boucher de mon métier, oui. Et vous ne pratiquez plus? Oh non, à mon âge... Vous avez quel âge? 75 ans. 75 ans. Et cette bonne santé, vous la devez à la bonne viande de Rocamadour. Voilà. Je vais m'adresser à monsieur Le Sobre. Et je vais lui demander de répondre à la question de mademoiselle Laurence Benoît, qui habite Sainte-Maure de Touraine, en Indre-et-Loire. Voici 2 dates qui, en quelque sorte, se complètent. 15 août 1769 et 5 mai 1821. À quoi se rapporte-t-elle? 15 août 1769, 5 mai 1821. Ces dates se rapportent à quelqu'un? 5 mai à Napoléon. Ah, bien sûr, la date de naissance et de mort de Napoléon. Eh bien,
vous avez fait un succès extraordinaire, car vous avez répondu tout seul, et monsieur le boucher s'en réjouit. Vous pouvez en rester là, vous avez gagné 220 francs, mais je pense que vous voudrez tenter le banco. Le banco. Merci pour l'éclair. Attention, 1000 francs en jeu. Banco de mademoiselle Eliane Münster, 22 rue de Laretsberg, Lingolsheim, Bas-Rhin. Reine de France à 14 ans, par son mariage avec Charles VI. Elle devait être plusieurs fois régente au cours de sa vie. Elle fit reconnaître le roi d'Angleterre, son gendre, comme héritier légitime du trône de France. De qui s'agit-il? Reine de France à 14 ans par son mariage avec Charles VI. Plusieurs fois régente, elle fit reconnaître le roi d'Angleterre, son gendre, comme héritier légitime du trône de France. Par un traité de 1420, le traité de Troyes. Isabeau de Bavière. Isabeau de Bavière, bravo! Vos amis réclament le super banco. Et c'est à vous de décider. Bravo. Non. Oui, ça va? Non, vous ne voulez pas, monsieur le boucher? Oh non. Non. Vous n'êtes pas trop fatigué, monsieur le boucher? Ah, pas du tout. Non. Eh bien... Un capitaine, un bon capitaine. C'est un très bon capitaine qui, grâce à Isabeau de Bavière, ou Isabelle de Bavière, a gagné triomphalement, et très facilement, il faut le dire, avec le sourire, très décontracté, les 1000 francs du banco, sous les acclamations de Rocamadour, Gramma et tous les environs. Merci, bravo, et à demain, si vous le voulez bien. C'était un vaillant capitaine qui naviguait sur un trois-mâts, le mât de Beaupré, le mât de Visaine. Le troisième mât n'existait pas, on l'avait perdu, chose étrange. Un soir de neige à Tombouctou, comme on n'en avait pas de rechange, on marchait quand même malgré tout. Les marins des gars des salés chantaient toujours sans s'affoler. Ohé, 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 ohé. Le capitaine a sa boussole, c'est un gaillard qui ne craint rien de rien. Lorsque les vagues caracolent, il perd pas le nord, il a le pied marin. Le petit bout à la rougeole, et le gabier se prend pour Jean Gabin, mais le capitaine a sa boussole. Faut pas s'en faire, tout s'arrangera très bien. Il y avait des grands trous dans la coque, les voiles claquaient au courant d'air, et le pilote, qui était loufoque, se guidait sur les étoiles de mer. Mais le capitaine a sa boussole, c'est pas un grain qui lui fera du chagrin. Le capitaine a sa boussole, il nous remet tous dans le droit chemin. Puis un beau jour on fit escale sur la rive de Tahiti. Une créole au teint d'orpale vint lui parler de Pierre Loti. Mais le sexe à pile de la créole, hélas, dérégla son sextant, car chacun sait qu'une boussole se détraque auprès d'un aimant. Tous les compas étant faussés, les marins chantent l'air compassé. Ohé, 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 ohé. Le capitaine perd la boussole. Pour la sirène, il lâche le gouvernail. Il ne pense qu'à cette petite folle et veut l'attendre sur un banc de corail. Alors tant pis, plus de protocole. Demain matin, on devient des mutins, puisqu'il a perdu la boussole. On le balancera comme pâture au requin. Eh bien alors, voilà où ça mène l'amour, mon capitaine. Aimer comme
je t'aime. Ça devait m'arriver, c'est dans tous les poèmes, sur les arbres gravés. Aimer comme je t'aime, c'est un bienfait de Dieu. Et je peux sur ce thème broder des jours heureux. D'autres te l'auront dit, mais moi j'ai mis mon cœur dans ces vers inédits. Que mon amour écrit sur vélin de bonheur. Aimer comme je t'aime, c'est accepter joyeux la vie et ses problèmes, heureux ou malheureux. Oui, chérie, car je t'aime pour deux. Quand je pense à toi, mon amour, mon cœur bat plus fort et toujours. Mes mains tremblent, ma voix change, je rougis ou je pâlis. Et comme je t'aime, ça devait m'arriver. C'est dans tous les poèmes, sur les arbres gravés. Aimer comme je t'aime, c'est un bienfait de Dieu. Et je peux sur ce thème broder des jours heureux. D'autres pourront venir alors. Mais tous nos souvenirs surgiront d'un passé que tu regretteras. Aimer comme je t'aime, c'est accepter joyeux la vie et ses problèmes, heureux et malheureux. Car je t'aime pour deux. T'as de beaux yeux, tu sais. Embrassez-moi. te parle ainsi, c'est que je suis ta femme, que je voudrais t'aider à te sortir de là. Si je te parle ainsi, c'est que je n'en peux plus de te voir malheureux, parce qu'elle ne t'aime plus. Depuis 2 ans déjà qu'elle t'a rendu fou, que tu n'es plus toi-même, ni le même avec nous. Tu t'es laissé avoir, comme un enfant. Si je savais encore qu'elle puisse te rendre heureux, j'irais te la chercher. Je fermerai les yeux, je plaiderai pour toi, tiens, pour qu'elle te revienne. Mais tu sais comme moi, qu'elle n'en vaut pas la peine. Alors, fais un effort, souris-nous comme avant. Si ce n'est pas pour moi, fais-le pour les enfants. On pourrait voyager, sortir, voir des amis,
Et nous ne ferons plus jamais d'économie. Je m'achèterai des robes, je retravaillerai. Je redeviendrai la femme que j'étais. Celle que tu venais chercher tous les soirs pour aller danser. Tu te souviens ? Si je te parle ainsi, c'est que je suis ta femme, que je voudrais t'aider à te sortir de là. Si je te parle ainsi, c'est que tu me fais mal et que je n'en peux plus de te voir, de nous voir malheureux. Fréhel, l'une des étoiles de la chanson française, à la voix puissante et prenante, Fréhel qui avait créé un rôle et une chanson inoubliables dans le film Pépé le Moco, Fréhel avait disparu de la scène française et aussi de l'écran. Pendant quelques années, on n'avait plus entendu parler d'elle qu'au passé. Alors on disait qu'elle était malade et qu'elle connaissait des moments difficiles. Enfin, de toute façon, on croyait bien qu'elle ne reviendrait jamais plus sur les planches. Eh bien, pas du tout, et fort heureusement. La grande Fréhel est ressuscitée. Elle chante actuellement dans un café des plus sympathiques, qui fait à la fois music-hall et bal, tout en haut de la montagne Sainte-Geneviève, près de la place de la Contrescarpe, et là-haut, dominant le quartier latin, à 2 pas de l'école polytechnique, du lycée Henri IV, de la bibliothèque Sainte-Geneviève, de l'église Saint-Étienne-du-Mont, derrière le Panthéon, Fréhel émeut toujours ceux qui viennent l'entendre, que ce soit des voisins du quartier, ou des étudiants, ou des noctambules de toutes sortes. Fréhel chante aussi dans un bal près de l'Étoile. Eh bien, Madame Fréhel, puisque vous avez bien voulu venir aujourd'hui devant le micro de Radio Lausanne, je vais vous demander de nous rappeler un peu quelles sont les chansons qui figurent à votre répertoire. Bien, ma foi, je chante à peu près toujours les mêmes chansons parce que quand je ne les chante pas, on me les redemande. Et quelles sont ces chansons? Il y a Comme un moineau, la chanson tendre, Mon meilleur ami, la Moon Catch Catch. La Moon Catch Catch aussi. Et la chanson de... Tel qu'il est, il me plaît, la Java bleue. Ce sont en général des chansons musettes. Après. Qu'est-ce que vous pensez de votre public, celui que vous avez à l'Étoile et celui que vous avez du côté de la Contrescarpe? Qu'est-ce que vous préférez? Eh ben, pour mon compte personnel, c'est la même chose. Parce qu'on m'aime partout. Et qu'est-ce que vous... Je fais rire, je fais pleurer. C'est peut-être un peu prétentieux de ma part, mais je m'en aperçois. Mais c'est bien la vérité. Et vous disiez que vous chantez toujours un peu les mêmes chansons dont vous nous parliez tout à l'heure. Pourquoi est-ce que vous ne chantez pas de chansons nouvelles? Est-ce que vous n'aimez pas les chansons nouvelles? Eh bien, écoutez, je suis resté pendant 14 mois, n'est-ce pas, dans une clinique, parce que j'étais grièvement blessé, et je n'ai pas eu le temps d'en apprendre. Et vous aimez toujours bien votre répertoire actuel, d'ailleurs. Oh là là! Comme vous le disiez tout à l'heure, on vous le redemande. Dites-moi, ce n'est pas la première fois que vous venez devant un micro. Vous avez une vieille expérience de la radio. Est-ce que vous avez quelques souvenirs à nous raconter? Oh oui, j'en ai un, il est pas banal. Allez-y. La première fois que j'ai chanté, c'était au PTT, du temps de ce pauvre Danerty. Eh bien, écoutez, j'ai eu un de ces tracts, mais alors quelque chose. Je ne pouvais plus ni avancer ni reculer. Qu'est-ce qui s'était passé? Il s'était passé que derrière les vitres, les techniciens, n'est-ce pas, ils riaient quelquefois pendant que je chantais du triste. Quelquefois, ils étaient tristes quand je chantais du gai, alors j'ai toujours eu peur qu'on se moque de moi. Ah, en fait, c'était pas ça. Probablement, les techniciens n'écoutaient pas ce que vous disiez à ce moment-là. Ben non, mais moi, je l'ignorais. Ah bon. Eh bien, écoutez, en guise de conclusion, je vais vous demander, si vous voulez bien, de chanter sans musique une de vos chansons préférées. Alors, je vais me permettre de vous chanter un petit chef-d'œuvre de Francis Carco et l'Armangeat, intitulé La chanson tendre. Comme au beau jour de nos 20 ans, par ce beau matin de printemps, j'ai voulu revoir tout là-bas l'auberge au milieu des lilas. On entendait dans les branches les oiseaux chanter dimanche, et ta chasse robe blanche paraissait guider mes pas. Tout avait l'air à sa place, même ton nom dans la glace, juste à la place où s'efface, quoi qu'on fasse, toute trace. Et je croyais même entendre ta voix tendre murmurer, bien plus près. J'étais ému comme autrefois dans cette auberge au fond des bois. J'avais des larmes plein les yeux et je trouvais ça merveilleux.
durant toute la journée, dans la chambre abandonnée, depuis tant et tant d'années, je nous suis revus tous deux. Mais rien n'était à sa place, même tournant dans la glace, juste à la place où s'efface, quoi qu'on fasse, toute trace. Alors j'ai poussé la porte, que m'importe, et nini, fini. Pourtant quand descendit le soir, je suis venu tout seul m'asseoir sur le banc de bois vermoulu où tu ne revins jamais plus. Tu me paraissais plus belle, plus charmante, plus cruelle qu'aucune de toutes celles pour qui mon cœur a battu. Et je rentrais la menace, chercher ton nom dans la glace, juste à la place où s'efface, quoi qu'on fasse, toute trace. Puis avec un pauvre rire, j'ai cru lire, après tout, on s'en fout. Eh bien, du compositeur Loulou Gasté, voici Le soleil sur l'horizon. Quand le soleil descend sur l'horizon, j'entends au loin l'écho d'une chanson et je sens mon rêve s'envoler tendrement là-bas, là-bas, vers celui que j'attends. J'ai durant bien des nuits préparé pour lui mes plus beaux atours, ma jolie robe de velours, mon corsage en linon, mes petits jupons, ma chemise à jour. Tout n'attend plus que son retour quand le soleil descend sur l'horizon et que la nuit entre dans ma maison. En rêvant, j'entends le vent qui chante pour moi tout bas, tout bas, qu'un jour il reviendra. Et malgré les jours qui passent, jamais mon cœur ne se lasse. J'attendrai toujours, toujours son retour. Quand le soleil descend sur l'horizon, j'entends au loin l'écho d'une chanson et je sens mon rêve s'envoler tristement là-bas, là-bas, vers celui que j'attends. Je ne mettrai jamais mon linge brodé ni mes beaux atours, ma jolie robe de velours, mon corsage en linon, mes petits jupons, ma chemise à jour. Tout n'attendait que son retour quand le soleil descend sur l'horizon. Je reste seule au seuil de ma maison. Mais hélas, le vent d'hiver soupire pour moi tout bas, tout bas. Il ne reviendra pas, il ne reviendra pas, il ne reviendra pas. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, voici le 3e concert du micro de l'Ardoute. Écoutez tout d'abord la divette Adrienne Galland. Je vais avoir le plaisir de vous chanter Capucin Capucine. Paroles de Clovis Hugues, musique d'Audran. C'est un capucin mignon
prenaient pour des filles, les belles filles d'Avignon, tombées de fleurs coiffées. On voit 2 ou 3 fois par an, ils rencontreraient Rosine. Quel malheur de ne pouvoir en faire sa Capucine. Un jour, comme elle rêvassait, assise dans l'air bête, il pense à j'ignorais si c'est elle qui me embête. Mais il me semble tant mais doux le regard de Rosine, que les capucins sont des fous d'être sans Capucine. Alors il lui dit en tremblant, vous êtes la Madone, un baiser sur votre cou blanc et que Dieu me pardonne. L'amour sonna son clair tocsin dans le cœur de Rosine. Elle embrassa le capucin et fut sa Capucine. Le lendemain, au jour levant, le capucin qui tremble a réuni dans le couvent tous les moines ensemble. Je suis le dernier des maudits, c'est la faute à Rosine. J'ai perdu le saint paradis pour une Capucine. Ferma dans une tour bâtie au bord du fleuve. La belle semble pas d'amour comme une pauvre veuve. La terre voyant sa douleur fut les pleurs de Rosine. Et c'est de là que vient la fleur qu'on nomme Capucine. C'est délicieux, c'est ravissant. Oh, ravissant. Bravo. Trésor Mémoire de Radio vous remercie.